Alor sa, se mo kontribision pou lalit ki nou tou bann Morisien pe amene kont koronaviris. Mo finn adapte enn poem Rudyard Kipling, If, an kreol. Biensir, if, se si. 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 Si pou enn fwa to kapav ekout seki bann exper pe dir. Si pou enn fwa to kapav panse ki nou bann gran dimoun, zot pli vilnerab ki twa. Si pou enn fwa to kapav realize ki koronaviris, li pa get figir, li pa get ras, li pa get kouler, li pa get relizion. Si pou enn fwa to kapav res kot twa, mem si to lipie pe demanze. Si pou enn fwa to kapav aret avoy fake news. Si pou sa enn fwa la, to kapav realize ki to kapav donn enn koudme, anpes sa viris la propaze. Lerla, mo kapav dir ki to enn imin.